Ništa me neće zaustaviti! O ne! Zar ti ne dosadi vući okolo taj ogromni rep? Jer naviko sam zlobna djevać. Pa, nastavljamo valjda. Al netko sad je tu ko će mi smetati. Da, pojavio se on. Ne želi da postojim. Imam još boljeg najboljeg prijatelja. Sad mi je jasno da je moj pravi najbolji prijatelj Peri Platypus. Ja mrzim ga i mene on. Kakav predivan odnos imamo. Peter Panda i Peri Platypus, vi surađujete da spasite mene? Dofi, Doofenshmirtz! Želim da znaš da te cijenim, Peri Platypus. Ja tebe cijenim. Ti misliš da sam zao, jeli? Hvala, Peri Platypus. Hvala.